Wow! Rigardo min, amico! Successis ni! Ni regas la tutan laboratorio nun! Ho ho ho! Jen la potenzo! Mi ride, ciò ne? Jen giganta roboto! Massiva! Ciò mi bravas? Mi ja grandegas, ciò ne? Ho! Yes, la ascapilo! Mi tui vocas, ci! Ok, vocite! Kiel malgranda vi estas! Mi sciis, che estus mojose estri cio, sed... Mojoses, ja! Kai rigardu, kia virtuoso mi nun estas! Gebor traduti a mi ad nevereto, consalideus namabuki. Mi tute ne scias, kion mi jus diris, sed mi povas el trovi.